Ja, grüßt eich. Also, ich spul jetzt die Akkorde von dem Gstanzl. Das is a Dreier. Ihr fangts zum Singe an auf die Drei und ich zähl eich ei oder zähl uns ei und dann spul ich die Akkorde und ihr kennts direkt dazu singe. Passt's auf. Drei, eins, zwei. Das war's schon. Einfach dazu singe und dann nehmts es einfach mit WhatsApp auf und schickts es mir. Ja, und ich bau das dann ei und dann wird es das längste Gstanzl, was jemals gegeben hat. Bleibt's gesund, gell? Und mir schaffen das.